borokno khe ration card, briddo bhatta, bidhoba bhatta, bo bai no walai rwi, bulai rwi, toklai rwi nai, gari mangna free karwi nai. O gari mangna free karwi tlang khe se phunuk manai hwnkhe ba rang khoros khainai gari mangna. Gari mangna ma kam le, briddo bhatta ma le, bidhoba bhatta ma le, borno je watwi ma bom digi satwi ma rosnai ko hoi sawi bikhrangwi thanglai jala. Ha, rinai thenge thenge kawi nai, chini bura birsi rok lal kwchak se haku hoi thanglai do. Thanglai himwi nai tama slogan rok rwjak kha, "উদ্বাস্তুদের সুস্থ পুনর্বাসন দিতে হবে।" Tabuk chini borok rok jaga kosor rinai, o hathaio rubber kaikhe kisa lab wng hinwi takhuk bai takhuk sa dorbar wnglai daily luku dorbar kalai si. Kisi se jaga twi takhuk bai takhuk. Aphuru khe tang khaikha, "উদ্বাস্তুদের সুস্থ পুনর্বাসন দিতে হবে।" Uddastu sabo, ha kwrwi, nok kwrwi, huk kwrwi, rwkhlai rohorjaknai. Nok kwrwi, huk kwrwi, mungsa kwrwi, uddastu no susto punorbason dite hobe. Karon Congress no mesen hwnkhe teibo kwbang khe Bangladesh ni wanjwi no uddastu no jaga rwi voter ID card swnama khe se orno CPM ni vote bang khe se CPM paisinai. Je khe ba rajniti tongba Tiprasa thwinai jak, bukung bara thwinai jak. Uddastu no susto punorbason rwdi hinwi siri lena ration card, umuk card, hai card manai hinwi chini bura birse rw hiki. Uddastuder susto punorbason dite homani Kokborok ortho tamba. Kokborok ortho wngkha khe ani bwsani, ani bwswkni, ani bwthaini jagano o Bangladesh ni phainai no bagwi rosidai, rosidai hinwi siri laimani hai se. Hingkhe ba barsai, barsai se chini borokni ani bwswkni jagano wajwino bagwi rosidai, ani borani jagano wajwino bagwi rosidai, rosidai, rosidai hai kha tawi dogla tawi mwsa laikha, mwsate, mwsate Omorpur kwmai pila hai se. Mwsate, mwsate Teliamura kwmai pila ta. Mwsalama, mwsalama khaga wasar jaka haima, haima pila hai se bara. Ses. CPM haliya, BJP toklaini salai philang kaisa. Omo CPM, BJP, Congress ni somosya ya. BJP pai tei korsa omuk pi hoi toklai phai to hai hai nai se nomuna. Omo hai khe khlaino jatiyo dol rok chini Tiprasa no jatiyo dol ni mwkhang nawi nai o, nini tama se kamo Mahabharata, oh, sorry, Ramayana, Mahabharata to tong kahini. Ramayana mwswi rang kwchak wngwi nai Sorponokha phaima hai. Sorponokha dang kama. Bwrwi kaham khe sajak phaima bwrwi haima se. Hingkhe thik o Doityo Raikoso se, mwswi rang kwchak phai hwnna bla, bo hai khaini chwngno phaiwi nai ses khai rwwi nai se. Hingkhe ba tabuk ses wng thangna chini borok rok. Miya pro se thangma phaiwa 2012 o kwma khaikha ADC chwng sawi ni bwlai rok khaini kisa misa ADC malaikha. O ADC mamani pore khe bukung barani jagano buino bak maliya. Aphuru sa si tang khaikha 2012 o rajya sarkar bo CPM, ADC bo CPM. Miya pro kagoj kaisa rutugwi mao. Tama khaikha 89 ekor 270 kani ADC ni soi khainai, ADC ni sarkar soi khainai 2012 o CPM amol tongphuru industry department rajya sarkar no jaga bagwi roi rw. Orni bo industry khulok sinai hwnwi nai, develop khai sinai hwnwi. Yang parani borok no khe twmai CPM soi nakha, parani borok no thangmani aphuru bachano ba college khuloknai sai se na bole. 12-13 bosor pore ta college bo kwrwi, industry bo kwrwi. Twmang kha chini borok rok rubber kai kha khe rwkhlai rojala sorkari jaga ma. Hingkhe o reke reke wi nai khangrai no kosol khe kisa misa phaibai nini hwnkhe bwsawi nai kai nok rok tang tongma mungsa holiya ta allotment roi rwsinai omo hai poristiti. Ang ya thangwi nai masa kai allotment no cancel ma khainai. Hai se rajniti hwnwi salai se Congress. Direct sala chini borok buchiya. Thangbai khna bla Omorpur, Agartala, Udaipur, Bilonia, Teliamura ses. Levy tax khaina kha. Nokni mai gula chwng khaima rokno tisai na phaikha Congress khainai. Ei Dumbur ban thewi nai Riyang, Jamatia, Tripura ses sarkar mankha. Rajmala sokjak kha Sukhumi Sengupta ni somoyo. Omo hai khlainai jatiyo dol ni bisingtwi chwngno thwngkha. Hinkhe ba do Congress ni haliya CPM khailai sinai hinwi. Lal Pahari ai ai, Lal Pahari ai, CPM Koira Pahari Bangali bai bai mila misa biya korle khoti nai hinwi khailaijakha. CPM pha hangkuknai hinwi. Somantontro saimobad. CPM khe somantontro saimobad. O Omorpur town hwnkha khe ha kwchak bo town. Omo khe CPM ni uansukmung. Hwnkhe tabok nai nai mane Omorpur hwnkhe khe belano building kuchuk kuchuk, ha kwchak hwnkhe bukung bara area hwnkhe tak phano tin kwbai kwchwi hayama hayama se. Somantontro 35 bosor khaimaliya CPM rok. Ayang Udaipur, Agartala, Amarpur tongnai hingkhe contractor kotor kotor, bebsa kotor kotor khainai, rangchak sikol godnao Scorpio gari kahama kahama. Ekdom sengkhari mothor laiwi khakla suksajak. Tiprasa elaka khe khanga wasrajak, rinai hoijak, jubok rok hingkha khe o Assam Agartala road o truck chalokjak, Shillong Bangalore o plate sujak. CPM ni somantontro ni 35 bosor ni nomuna. Kalpana Jamatia romphre-jak, Kamalpana Jamatia no romphrenai. CPM ni 35 bosor ni bam jamana ni somantontro o omo hai wng thang kaisa. Ar CPM tamo slogan rwkha, CPM bo haino hai Congress haino slogan rwphiyokha, "কৃষক তুমি বেনামি জমি দখল করো, চাষ করো।" Boyosko borok muito tongnai. "কৃষক তুমি বেনামি জমি দখল করো, চাষ করো।" Krishok nwng Bangladesh ni phainai rok benami jomi jaga bumung kwrwi bukung baroni dokhol khaidi, chas khaidi, nasdi. Langoljar jomidar bai krishok tumi benami jomi tham pherlaikha. Tei bo tama saukha, tei kwbangma tongnai. Omo hai kheni technique khainai chini jaga no tak segani samung khai tongo. Yang bo do tong saimiya. Omo hai yang rok bo dai khe nai tong saimiya. Omo hai khainai chini borok no suja kok, ang kok kwbang sani thangya, somoi kom, ekta kok no buchidi, chwng borok si. Chwng borok si. Yathek kongnwi tongo, yak kongnwi tongo, mokol tongo, khunju tongo, brain tongo, dimag tongo. Oroni o jottono no jaiti gusti rigwi salaina hwnkha khe, swbani bwsa bo hwnkha khe phonani bwsa, phonani busuk, soinasi kwchangni gusti hwnwi salaimani kok salaimani chini lama tongmai se. Nini busuk bwthai bora rasini itihas chwng sio. Swbani bongso hwnkhe rajani bongso, 184 bongsoni rajani bwsa. O itihas no ma sinai. Bortomano twma khe tong? CPM, Congress, BJP khainai, ha sekjagwi nai, borokni tola tongwi nai, phunukjagwi nai, tini ma siya ma nungya bigra khe Omorpuro khe, ei cycle khona rwdi, ei dogan gana ta tongdi hinwi nai, domok rwjagwi ma tongo, buini tola khe ma tongo chwng siwa nangnai. Omo hai kheno tongkhang kwrwi. Salsa khoma sugwi, komor sugwi ma thang sinai hinwi borok hwnwi chwng khe ma sinai. Omono siliya hinwi baksa buksu sao, dorkar nangliya hinwi. CPM khainai, BJP khainai rokno haya samale kwlaiya baksa sao. Are bohokni bagwi se khaigra de, boro jati jutu dopha dophu raja ruju dorkar nangya hinwi pha baksa sanai se. Itihas o tong dorkar.